mierzy się Piotr Łęcki i Krzysztof Gładysz. Tutaj mamy teraz porównanie, dużo młodszy Piotr Łęcki, 21 lat, 29 po stronie reprezentanta Matadores Katowice. Waga oczywiście ta sama, no i warunki fizyczne po stronie wyższego Piotra Łęckiego, 1,94 m aż po stronie Piotra i 1,81 m po stronie Krzysztofa. Tak, walka na pewno będzie bardzo ciekawa, no i mamy nadzieję, że komentarz również będzie bardzo ciekawy ze względu na to, że komentarz tym razem będzie troszkę niestandardowy, ponieważ Piotr Łęcki jest moim kolegą klubowym, a Krzysztof Gładysz twoim kolegą klubowym i nie będziemy tutaj ukrywać sympatii, komu kibicujemy. No na pewno nie będzie to obiektywny komentarz. Walka się zaczęła. Także do boju, Piotrek. Do boju, Krzysztof. Jak tutaj widzimy, no od razu panowie weszli w mocne wymiany. No, bardzo fajnie się ta walka zaczęła. Oj, tutaj powiedzmy, że takie techniki a la Krav Maga wkradły się nam w pojedynek. Oczywiście niespecjalnie. Tak, oczywiście to było kopnięcie, taki typowy middle kick, no ale przez to, że Piotrek jest zawodnikiem wysokim, no to został umieszczony tam, gdzie nie powinien. Teraz Piotrek ma czas na dojście do siebie. Myślę, że różnica wzrostu jest taka, że Krzysztof próbował wyprowadzić middle kicka. Tak, próbował kopnąć wątrobę, a trafił w lewe, a właściwie w prawe. No ma teraz Piotrek 5 minut na dojście do siebie, ale chyba nie będzie do 5 minut trwało. Gotowy do pojedynku, nie chce się z tego rytmu wytrącać Piotrek Łęcki i zaczynamy pojedynek ponownie. No, wywiera presję na Krzysztofie Piotrek, można to zauważyć. Bardzo ciekawo. No Piotrek jako zawodnik wyższy, no powinien pracować dużo prostymi, tak jak teraz ten lewy prosty, no. Bardzo ależ ładnie wszedł na ten lewy prosty, taki prawy nad jego lewą ręką. No ciekawe. O, teraz kolejna bardzo ładna kombinacja. Bardzo ładnie tutaj Krzysztof skraca dystans poprzez nie jedno właśnie uderzenie, tylko ponowienie, nawet teraz było ponowienie tą samą ręką. No, trzeba powiedzieć, że to, co mówiliśmy na początku, że tutaj ta technika będzie bardziej widoczna w tym pojedynku i na razie nam tu chłopaki pokazują no, tą wymianę stójkową na bardzo wysokim poziomie. Nie podpalają się, nie ma tutaj nieprzemyślanych akcji. Wszystko, co robią, starają się robić przemyślanie. No, bardzo ciekawie się to szykuje. No tutaj próba znowu tego długiego, lewego, prostego. Ponowienie, ale widzimy, że Krzysztof już tak no też jest gotowy na ten lewy prosty. Kiedy trzeba odskoczy, kiedy trzeba podejdzie blisko, no bardzo mądra walka po stronie właśnie Krzysztofa, który kiedy Piotrek się zbliży do niego, stara się zaatakować właśnie jakąś serią. Widać, że to było przetrenowane. Mówię to tak, jakbym nie wiedział. Nie, bardzo ładnie chłopaki tutaj pokazują nam te wymiany stójkowe. Piotrek tutaj widać, że próbuje cały czas ładnie korzystać z tych warunków fizycznych, stara się kuć tymi prostymi. Widać, że Krzysztof, tak jak powiedziałem, jest na to przygotowany. No, ale ten low kick, który teraz Piotrek zadał, chyba dość mocno wszedł na udo Krzysztofa, ze względu na to, że ta noga została wycofana od razu. No nie tylko low kick, te proste, powiem ci, też robią robotę z tego, co widać. Co drugi cios można powiedzieć, że wchodzi. Tutaj Krzysztof stara się kontrolować, ale ładne przepuszczenie pracą nóg Piotrka. No ciekaw jestem, czy tutaj któraś z tych kąt przygotowanych przez Krzysztofa wejdzie. Czy Piotrek tymi prostymi będzie dochodził do walką. Teraz bardzo ładne wytrącenie najpierw z równowagi poprzez to niskie kopnięcie, no i tak jakby odzyskanie równowagi zatrzymane właśnie lewym prostym na nosie. Czy tu prawie była próba obalenia? Ciekawe, wyłapanie prawej nogi. Ostatnie 10 sekund pierwszej rundy. Rundy bardzo wyrównanej, ponieważ zarówno Piotrek kąsił tym lewym prostym czy low kickiem, zarówno, teraz bardzo ładnie wkroczył sędzia Łukasz Bosacki, widać doświadczenie tego sędziego. No jest to jeden z najbardziej doświadczonych sędziów polskich. Umówmy się, że sędzia nie może bać się przyjąć uderzenia, a tutaj było blisko, blisko. Tak. No, ciekawa ta pierwsza runda. Tak jak powiedziałeś, wyrównana bardzo. Tutaj mamy te niefortunne kopnięcie w krocze, ale no, pojedynek układał się i w jedną, i w drugą stronę. No, ciekaw jestem, jak tutaj widzieli to sędziowie. Więcej ciosów chyba zadał Piotrek, ale mocniejsze i te bardziej takie znaczące były po stronie Krzysztofa. Bardzo ciekawy jestem, jak widzieli tą wyrównaną rundę sędziowie.
No i też ciekawe jestem, jak panowie się teraz zaprezentują, no ponieważ jeden narożnik i drugi nanosi na swoich zawodników uwagi. Ciekaw jestem, jak tam ta wykroczna noga Krzysztofa, bo tam było dość mocno okopana. Piotrek tam realizował mocno tą, powiedzmy, strategię, bo widać, że to też jest wytrenowane i przygotowane na Krzysztofa, żeby obijać tą przednią nogę. Bardzo fajnie mu to wchodzi. Zobaczymy, czy teraz będzie dalej realizował ten sam plan. I odpalamy. Runda druga. Znowu środek pola klatki należy do Piotrka. Krzysztof bardziej pracuje sobie na tych zewnętrznych krawędziach. No i na razie chłopaki znowu badają się, próbują sobie odzyskać, powiedzmy, wyczucie dystansu. No, kolejny low kick, czyli i kolejny prosty. No, Czyli strategia niezmienna. Tak, tak. Widać, że ten low kick to... Wow! A, taka klasyczna akcja. Rozbić nogę low kickami, przyzwyczaić go do tej kopnięć i nagle wystrzelić szybkim high kickiem na głowę. No, bardzo pomysłowe. Nie weszło to. Tak, tylko upadł nie ten, który miał. No tak, dokładnie. Nie taki pewnie był zamierzony cel. Ale rzeczywiście bardzo sprytny, bardzo mądry i bardzo logiczny plan, tak? Czyli okopać nogę wtedy, kiedy zawodnik zacznie zwracać większą uwagę poprzez ból na te właśnie swoje udo, zaczną te ręce nieco niżej tak bezwładnie schodzić, bo na tym się już potem nie panuje, to kopnąć wysokie kopnięcie. Krzysztof tutaj widać, że próbuje przejąć inicjatywę w tym pojedynku. Teraz on jest na środku, chociaż też tu było blisko obalenia. Ale widać, że ładną ogładę ma Piotrek w tym pojedynku, fajnie czuje. Widać taką, powiedzmy, taki komunikację z narożnikiem Piotrka. Tak, tak, narożnik zwrócił uwagę, że ma odzyskać środek klatki i od razu poleciał na środek. Piotrek jako zawodnik wyższy musi właśnie mieć pozycję, żeby się cofnąć, żeby uciec. Tak jak było to w tej sytuacji, gdyby stał plecami pod siatką, no byłoby to niemożliwe. No, mieliśmy tutaj przed chwilą takie próbę obalenia, na końcu zakończoną tak zwanym bardzo słynnym powiedzeniem "This is Sparta". Tak. Nie wiem, czy Krzysztof chciał tutaj, myślał, że będzie się obracał i na to mu zrobić niespodziankę w postaci front kicka. Słuchaj, nie wiem, ile tutaj ma kibiców, ale może ma 299 jednak o tym 300 chciał tutaj zaakcentować. Znowu tutaj troszeczkę zmiana środka, zmiana panowania środka klatki. Znowu tutaj Krzysztof stara się przejąć inicjatywę, znowu Piotrek. Widzę, że tutaj oni tak mocno walczą o te pole walki. Kto tutaj zaznaczyć tak naprawdę swoją obecność. No zostaje nam pół minuty tej drugiej rundy. Rundy równie wyrównane jak pierwsza, ponieważ no tutaj nie było nic takiego znaczącego. No, widać, że teraz Krzysztof zmienił jakby taktykę, mocno atakuje doły swojego rywala. No może podobna strategia do Piotrka, czyli najpierw atakujemy dół, po to, żeby zaakcentować i kopnąć na górę. No, widać, że teraz Krzysztof jakby odnalazł się w tym pojedynku, jakby obudził się z takiego delikatnego snu, już nie czeka na swojego rywala, sam już przejmuje inicjatywę w pojedynku i wygląda to całkiem przyzwoicie. No, tak, tak, ta końcówka zdecydowanie obudziła Krzysztofa, No, ale tą rundę. też widzimy tutaj no, mocno krwawiący nos, czyli te proste też dochodzą cały czas do celu. Robią robotę te ciosy proste, ale znowu też zauważyłem, że już te low kicki mniej dochodzą w wykonaniu Piotrka. Że jakby już przeczytał troszeczkę tą taktykę Krzysztof. O, tu mamy powtórkę tego kopnięcia. No, Tak, no można powiedzieć, że z najlepszych filmów kickbokserskich. bardzo ładnie, w bardzo dobrym momencie wyprowadzona, bo rzeczywiście ta ręka powędrowała na dół i głowa była niechroniona, no ale tutaj wytrącony z równowagi. No, ciekawie zapowiada się nam trzecia runda. Ciekaw jestem, bo tutaj ja nie byłbym w stanie wskazać zwycięzcy na ten moment tego pojedynku, a ty? Absolutnie. Tutaj myślę, że panowie zawodnicy, jak i w narożnikach też również nie są pewni tego, na czyje dyktando była runda prowadzona, dlatego no tutaj podejrzewam, że nie będzie kalkulowania w tej trzeciej rundzie i po prostu każdy będzie chciał zaznaczyć, że to on jest tym zawodnikiem lepszym. No na pewno sędziowie mają tutaj ciężki orzech do zgryzienia. Zobaczymy, czy trzecia runda nam wskaże zwycięzcę, czy po prostu będziemy czekać na ten werdykt sędziowski, który może być różny. Tak, no walka zdecydowanie bardzo, bardzo wyrównana, najbardziej wyrównana z wszystkich walk, które mogliśmy dzisiaj obserwować.
spełnia nasze oczekiwania, Artur, co? Można tak powiedzieć. Tym bardziej, że to nasi klubowi koledzy, także tym bardziej jesteśmy dumni, że ten pojedynek właśnie tak dynamicznie i tak technicznie przebiega. Dokładnie, no. Obraz walki powiedzmy, że się nie zmienia, dalej mamy stójkę. Ja bym chętnie zobaczył jakieś zapasy tutaj w tym pojedynku. O, tutaj Krzysztof. Teraz, teraz już nie była Sparta, teraz stroi. Pamiętam, Brad Pitt wykonywał właśnie takiego Achillesa. Tak, robił cięcie w bark tym mieczem, nie? Dokładnie, no tu miecza zabrakło. Zabrakło miecza. Ale widać, że dużo filmów Krzysztof ogląda, to na pewno. Tak. Dalej mamy badanie się w tej stójce. No, bardzo ładna ta zmiana pozycyjna, mam tutaj ten taki prawy sierp. Ciekaw jestem, czy Krzysztof znowu ruszy, czy będzie próbował znowu przejąć tą inicjatywę pojedynku, narzucić, bo jak zrobił to na końcu drugiej rundy, no to mógłby tutaj zaznaczyć to w rękach sędziów. Mamy te zapasy. Obalenie w wykonaniu Piotrka, musi Krzysztof wstawać do góry, no bo może być tutaj dużych tarapatach, sądząc po warunkach fizycznych Piotrka, no na pewno kontrolę będzie miał solidną. No jest to obalenie w bardzo dobrym momencie, ze względu na to, że jest jeszcze ponad połowa rundy do końca, mamy plecy, tylko jedna noga wpięta. Ależ pięknie wykręcił się z tego Krzysztof Gładysz, no. Bardzo ładnie to wygląda, teraz musi być na pewno czujny na techniki kończące z dołu, bardzo ładne zaznaczenie low kickiem na nogę. No, pokazuje bardzo ładny tutaj przegląd w tym pojedynku Krzysztof. Tak, tam zabrakło drugiej nogi wpiętej za plecy, no i Piotrek w ten sposób stracił pozycję. No, teraz takie ryzykowne podniesienie walki do stójki. Na pewno ta strata pozycji przez Piotrka wynika też, że są chłopaki już śliscy, więc Tak, ta tak. kontrola pozycji też jest dużo cięższa w tym wykonaniu. No, ale ciekawie się rysuje nam ta trzecia runda, zostało 50 sekund do końca. Bardzo ciekawe jestem, jak to widzą sędziowie, jak to punktują, ze względu na to, że ten pojedynek... O, leż pięknie to zrobił w tempo, bardzo ładnie. Tak, Piotrek Pięknie. odstaje. No, narzuca to po raz znowu nam zaznacza tą rundę Krzysztof Gładysz, końcówkę kolejnej rundy. Bardzo ładnie tutaj przegląd, o, ależ pięknie przed uderzeniami. Ależ czy zakończy to przed czasem, czy tu będzie, oj, drugie obalenie w wykonaniu Piotrka. No, bardzo łatwo obala Piotrek Krzysztofa. Myślę, że zapędził się w tej akcjach stójkowych Krzysztof, co skutkuje tym, że zapominamy o obronie nóg. No i wtedy tak łatwo te obalenia wychodzą. No. No i tym dalej w las, tym ciekawiej, ponieważ mamy teraz trzecią rundę pojedynku, który no naprawdę bardzo ciekawie przebiegał. W tej trzeciej rundzie mieliśmy obalenia po stronie Piotra, ale ta szarża w stójce no zdecydowanie po stronie Krzysztofa. Bardzo ciekawy jestem punktacji sędziowskiej. Sędzia Niemkowicz 29-28 dla Gładysza. Sędzia Wojciechowski 29-28 dla Łęckiego. Sędzia Frączek 29-28 dla zwycięzcy tego starcia, którym zostaje Piotr Łęcki!